Salom horas madihita salurna dihamu ruas dihurian itu hatta di dia pemaringanan tapasonang maruhatta lahomar saur doho debata marhiti parminggota sadarion adorang sobongot hita tu parsauran nabadia rap doho debata di tonga-tonga ni ganuk bagasta martangiang nahohom mahita dalam pahibulhon roha doho pikirata. Ulau minggu sadarion pukau tama di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia nama no palangi dohot tanoon, di pasaur madamena tutod dimuna, amen rak mahita madok tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami, berek kami nadison, pinar mahamido hami saluhu na nadison, saya asiroham di hami, saya pangulu hamion, amin. Tapuji Tuhata marid de mahita. Aina manguludo hatani debata jala mapakorhon, jala tumajom sian nasapodang si dua baba, jala torusdo disirang hosa dohot toddi, ring dohot utoh-utokna, laus diuhumido nasinakap, dohot na binikir niroha, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala nabonar,
mauliate madiho, ala naung di pabisar ho barita nauli manodangi rohanami. Asa hutanda hami ho, doho lomoni roham. Sai pargugoi mahami mangulaho lomoni roham, saleleng dingolu namion. Asa martua hami bahenommo, sai parbadiai marohanami, marhite-hite todim. Jala pargugoi mahami, mangorom hisap-hisap ni daging nami, dohot manggotapon roha portibi. Sai pasada marohanami manguloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didongani Tuhan debatama hamu saluhukna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatani Tuhatta sikak nipatik di bagasan mengkuta sadarion, imana tersurat di Yohanes bidu 14 ayat onom, songonom ma hatana. Gabe didok Yesus ma tu ibana. Ahu do dalani doho hasitongan, dohot hanguluan, dangadong nasahat tu amai, ia somarhite sian ahu. Rap mahita mangidogogo tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu hatami. Amin. Tapauduk marohata martangiang manopoti dosa datu debata. Ale Tuhan debata, amanami pargogunaso hatu dosan, jala para siroha na sumurung, hupar hatokot hami madijolom, pabua pardosa na godang dohami, sian hatu tubuh nami, sahat ro di tikion, marhiti akaparange doho parulaw nami na sohobar, tulomo ni roham, alai yang goho, nabadia jala natipul situ tudo goarmu, dan tahu haminian ro jala jongjong di adopanmu, ala jol manaramud do huhut natakang marroha, jojo do huramuni hami diri nami, marhite-hite roha, pikiran nang hata nami, jala lupa do hami pabua nang diuras, jala diparbadiai ho, marhite-hite mular ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ope ale debata Jehovah, namangido mahami tuho,
leho matodim tuhami, asa diparbadiai roha, rodi sadok ngulu nami, jala asalam takas panadaun nami diasini roham, gadi margogo hami, manirang diri nami sian akka ulau karamunon, doho na humurangi, say urupi mahami pabadiaho parsauran nami dohot ho, di tonga-tonga ni huriam, nang parsauran dohot dongan nami jolma, asima roham, sesama saluhut dosa dohok pangalausion nami dihatam, alami anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasesaan di dosa. Ai oddo di patupa debata, humokopita gabi dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabi hati goran di debata hita, di bagasan ibana. Hasana pomma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan ta, marede mahita. Tabigi mahatani Tuhata turpuni epistel di bagasan di kutta sadarion imana tersurat di Evangelium Matius bidu 20 mamukas yang ayat 20 rodi ayat 20 tajahama marsoris sorin hujaha ayat 20 jahahamu ayat 24 songonima uduna marjia mahamu siboto surat dohot parise hamu pangasi ai di parsak puluh hamudo akka suara nametmet alai tading do akka patik naum maul di bahit kamu songon hati koran parasini rohaon dohot habur juon siulau do nasadaon alai unang matading nasadaan hamu partogi nama pitung di pasisi hamudo rongit alai ia gajah di bodu tamudo marjia mahamu siboto surat dohot parise hamu pangasi, ai dipaias hamu do panginuman dohok maku siar dulu, hape marisi pad dobo ordo dohok pargado buson. Eho parisi nama pitung, parbagasan ni panginuman ni majolo paias, asa gabe ias nang duruna. Marjia mahamu siboto surat dohok parise, hamu pangasi, ai sumaddo hamu tutanoman na hinapur, akan adenggap berengon siar dulu,
Hape marisi holi-holi ni namate doho nasa narotak. Tongos songoni hamu, tigor hamunian idaw ni hala siya duru, alay anggo di bagasan, go pangasion dohamu, doho naso uhum. Ido sahat na tapaudu marohata, martua manau bigi jalanau teo hata ni debata. Amin. Mahita makatidakon hapor siyaw tayi. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mo palangi doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhat tanah tumon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban otoro dumbitanom. Namulat mangolu di ari patoluhon, namanaik tu surgo la hudu tu siamun di debata Jehovah, amanai par gogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulat sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea dito di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doho dihasesan di dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangul sogo daging mihalan ang mate, doho dihanguluan na surasuda. Amin.
marohat tamartangi yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian salhu na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata di Tuhata barita las ni roha, ditongan ni parsauram ni gutta sadarion, imana tersurat di buku ni panuhirang Jeremia, bidu 22, mamuka sian ayat sadaro di ayat sia, somonoma bidok disi. Boti hata ni Jahuba, tuat maho, tu bagas ni raja sia Juda, jalhataho madisi hataon. Dohono muma, tangiho kamu hata ni Jahuba, ali raja ni Juda, nahudul di atas habangsa ni si David, ho dohot akan akosom, dohot nani rajaanmu, akan abongot tu aka harbanganon. Buti hata ni Jahuba, raduti hamu mauhum dohot hati goran, jala padua hamu natar samuni, siat tangan ni halak pangarupa, jala unang mangarupa hamu, manang mabahi gogo tu halak dagang, tu natading dilapin, dohot tu namabalu, jala unang durusok kamu mudar naso martipot di ingananon. Ay molo diraduti hamu hata odeng, say adongdo masuk tu pitu-pitu ni bagasar raja, akan amar habangsa di habangsa ni si David, akan amar si hudul di hureta dohot di hoda, nang ibana, nang akan aposona dohot nani rajaana. Alay moloso ditangiho kamu akka hataon, nunga bola marwari ahu tu diriku nina Jahuba, iku gabe halomona bagason. Ay songono dohata ni Jahuba taringo tu bagas ni raja sia Juda. Gilead doho ni Adiahu, alipus suni Libanon, iku gabe halomona doho bahenoku, gabe huta akan naso marpangisi. Jala ahu padiriho dopako aka jolma pangago mangaloho, ganuk mardonga senjata, nasida mana bahau ares, akan apinilitmu, jala manipalho tu bagasan api. Jala torok bangso mamulu siya labung ni hutaon, jala didokbe ganuk tu donganna, buasa tung songoni bahino ni Jahuba, tu hutaon nasai bulun, jali dohonon nasida ma, ala natina dikon nasida padan tu Jahuba, debata nasidai, jala marsoba tu akka debata sileban, huhut mangului nasida, ido sahatna, tai dehon hanguluado hatam. Salom, horas madihita salhuna. Turpuk jamita di bagasam mingguta sadarion, imasi pasingot doho luba-luba tu raja ni Juda, nahudul di atas habangsa ni si Daud di Jerusalem. Si pasingoti di pasahat panurirang Jeremia, dung diida hamamasa ni ragam parukilon dohot haporsuhon di tonga-tonga ni bangsa Israel. Sebagai dampak kebijakan dohot perlakuan ni raja, nanga kapartogi ni bangsoi, namanibil sian ulaw lomo ni roha ni debata. Ainunga
tung humasusa torop jolma ujui, alamasa akkana souhum, jala pangalaho namar pangasi, alani ido dilubahon asa muba nasida, sotung maon gabi halongonan di bahen debata, bagas ni rajai. Si pahusor-husoron na parjolo, tangihon jala radoti hata ni debata. Di pukado bidu 22 marhite padohan, boti hata ni Jehoba, tuat maho tu bagas ni raja sian Juda, jala hatahom madisi hataon. Siap padohanot taida, solho ni debata dihadirion di bangsona Israel. Dangadong na buni jala lipe sian panatapon ni debata, taringot tu pangalaho ni bangsoi. Sude pangalaw sion nasida, khususna raja nangakapartogi di paida-ida debata. Jala diboto Tuhanido, na tuhamagoa do ujung ni saluhut hatak kangoni. Alani ido di suarahon marhite panurirang Jeremia hata si patodit nang pisang-pisang asa tarsodar jolmai unang tarpedem di dosa. Aibalga situtudo dampak hamagoan alani dosa niya kapartogi. Dadaholan tu hadirion nasabing, alay boy manginona sahat tu harajaon na. Bagas na pe, manang istana ni raja ipe, boy do gabi magargar, jala gabi halongonan, alani kesalahan na binahen nasida. Tangihon jala radoti hata ni debata. Siap padohanot taida, na dilehot debata ruang dohok peran tujol mai lahu bertindak. Baga-baga hadu maun ni bangsoi dang sekedar trupuk naung tipak. Alai sesuatu naikon sai totong diusahahon jala diperjuangkan. Marhite na manangihon hata. Tagamod do tubuh pangatusion suang songonin ang hapor seaon. Patudos tu surat ni Apostel Paulus tu huria Rom di bidu 10 ayat 17. Didok disi, asa sian natu mangihod do roha porseaon, ia panangihoni sian hatani Kristus do. Pinaborhat ni pangatusion dohot hapor seaoni, gabi taboto ma manangahan anang sipatu paon. Ima mangulah hasitonga doho habonaron. Paholak ko na kanasouhum, isarani mga rupa, mabahe gogo tu halak nagale, jala maduruson mudar na somar pipot. Debata mangigil iko sodar do akapartogi na pidabangkina. Nalaho mangulahon ulaw na denggad do na sida ubahe di jow jala dipadiri. Asamasa akalas ni roha nang hadumao didirina nang diaka na ginomgoman na. Si pahusor-husoron na paduahon. Jalo maparsaulian jala pasiding hamagoan. Koras do luba-luba na pinasahan ni panuirang Jeremia tu raja nang tupartogi ni bangsoi. Songos sada kritik sosial di tonga-tonga ni obasi. Tujuan na asa sodar jala tarjolma nasida di baga-baga hatuaw nasiad debata. Asa diingo nasida ojahan na ay habangsa ni si Daud na hinudulan na basa-basa ni debata doi. Na marujahat tu padan ni debata tu opuna sida si Daud nama dok. Alay ikon hokdo anggo pinoparmi doho harajaummu rodi saliling-liling na di jolum, habang sampe ikon hokdo rodi saliling-liling na. Tarsurat di 2 Samuel bidu pitu ayat 10. Asa naing ma unang dihagidjakon nasa huwaso doho kesempatan na adongi. Alay di parhaseang may marhite na totong mga raduti patik, doho makanguluhok kata ni debata. Ay saliling di raduti nasidai hot mabaga-bagay, jalamanotong ma harajaon nasida. Alay mo lo manibil do bangsoi sian ulal lo moniroha ni debata, tadi kono ni debata do nasida, aidang olo ibana lea. Songonan do ni Apostel Paulus tuhuria Galatia di bidu 6 ayat 7. Unak kamulilu, dangolo debata leaan. Ay iyai disabur halak ido gotilonna. Asa unang bisay marlaok pangalaho ni jolmay. Apalagi molo sahat tu namar debata sileban huhu mangului nasida. Ay songobalgan ya si ni rohani Jehoba tu akan naburjumar roha
Songonido ng balga ni rimas na tuak kanaso si uluy puda. Hutanagoting jala nabulup pe boy do magargar gabi halongonan, jaladang marpangisi bahenon na. Alani sudema akapartogi na yung patupahon evaluasi diri. Nang akaparhubas ugamo pe. Songon na taida di epistel. Dipitsang Tuhan Yesus do akaparise doho si boto surat. Alamar pangasi di na mangulaulaon na. Pola dipatudos songom makuk manang panginuman na pinayasiad duru. Alay rotak di bagasan. Nang songot tanoman na hinapur. Alani ita ayahi mapasupasu naong pinaradi ni debata. Ima parsaulian jala tapaholang ma hamagoan. Amen tay dehon pasu-pasu hata. Martangi ang mahita. Mauliate ma dihatam na badiay inaw marsaringar di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Sonang soharibu-ribu ang marlas ni rohado. Hamisaluhu na. Naro pajongjokon ganu bagas nami. Gabilang gatap pamuncian di guarmu na badiay. Mananginangi dohami siang hatam na badiay. Asa ang giat lam tabag gugulas ni rohanami. Dinamamulus rura hasianganong. Hupasahat hami diri nami, sadok ngulbit ni ngulu nami, nang surya kana huhawolongi hami. Tu adupangmu, asaho na marmudu-mudu jala mga ramo di saluhu ruas ni huriam, di dia pemaringanan. Loas hami marlas ni roha ali jahuba di bata nami. Marhidra totong marhanolopon, sudiling gabasa na pinaradim, na pinasahatmu tugan pami. Lopokon hatam bagas, torang tugan roha ng pikiran nami. Asa gandalas ni roha nami, laho patupaho na karaga mulang nadinggan. Di bagasan guarnia namun Jesus Tuhan nami, uloy matang yang pangiduan nami. Amin.
Allah Bapa yang bertata dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu ya Tuhan. Engkau masih memberkati kami dari hari yang lalu hingga saat ini Tuhan dalam keadaan baik. Pada hari ini Tuhan, kami melakukan ibadah kami ya Tuhan di rumah masing-masing ya Tuhan. Tuhan, jemaat-Mu yang memberikan ucapan syukur, Manurung Boru Purba, anaknya yang bernama Mita Boru Manurung, yang akan melaksanakan rencana pernikahan di bulan Agustus ini Tuhan. Berkati Tuhan keluarga mereka ya Tuhan, agar dapat untuk melaksanakan acara pernikahan juga ya Tuhan. Mangara Tua Hutagaul, anak dari Sintua Hutagaul Boru Nebaho ya Tuhan. Berikan lagi Tuhan kesehatan ya Tuhan, agar dapat untuk memuji dan memuliakan saja Tuhan. Tambahkan kesehatan panjang umur lagi Tuhan. Begitu juga Inang Femita Regayati Burmarpahu Tuhan. Berikan kesehatannya lagi Tuhan. Berkati ya Tuhan, agar dapat untuk memuji dan memuliakan Nama saja ya Tuhan. Jemaat-Mu ya Tuhan yang berulang tahun ya Tuhan, Al-Amam Pardede yang berulang tahun di bulan Agustus ini ya Tuhan, dari sektor Pasar 4 ya Tuhan. Berikan Tuhan panjang umur dan berikan kesehatannya lagi Tuhan, enggak dapat untuk memuji dan memuliakan-Mu saja ya Tuhan. Begitu juga dari keluarga calon Sintua Lumban Tobing Boru Simatupang dari sektor pertahanan ya Tuhan, yang berulang tahun, serta anaknya bernama Charlie Lumban Tobing ya Tuhan. Tambahkan lagi panjang umur Tuhan, berikan kesehatan dan kekuatan kepada mereka ya Tuhan. Jauhkan kami dari segala mara bahaya ya Tuhan. Sesaudara kami yang masih sakit Tuhan, berikan kesembuhan ya Tuhan. Sungguh banyak dosa dan kesalahan kami Tuhan, hapuskanlah dosa kami, supaya kami dapat menerima berkat dan kasih-Mu ya Tuhan. Terimalah doa ini hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Jongjong mahita salutna martangiang pasahat tu pilihat dan di mata.
Ale Tuhan Debata amanami na di Banua Gijang, Hodo haruan di pasu-pasu dohot si lehor-lehor, Rodiaka dengan bahasa nama uliutus, Mauliate mahusobaho kami Tuhan, ala di pasu-pasu hodo dulu nami, Hubasahat kami matuho diri nami, Nang siang nani lehomi Tuhan, Sai jalo may gabi pilihan na khusus di adupan, Asima Tuhan, Sai pasu-pasu mapilihan, na hubasahat kami Tuhan, Asa hupat hasiak kami, Laho patipulhon harajaum, Di tonga-tonga ni huriang lohor di portilio, Buhay marohanami marhite-hite todim na beria, Asalam patar huida jalan boto kami, Godam misi lehon-lehon muri kami, Sai ajari mahami, Asalam kir-kir kami mandok mauliate Tuhan, Uhud pasahat pilihan nami, Dalam laho pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmah kita mangiluni tangiang hato pantai. Ale amanah di Banua Gijang. Sai pinagbadia manuawa. Sai Roma harajau. Sai sauna oleham di Banua Mausum di Banua Gijang. Leho mani habis dari orang siapa? Sai sama dosa semua di sana. Di dosa di dohan nama dosa Tuhan. Bukan kami begitu pamujuna. Lalu kami siapa nago? Ayo nama terajau. Don kagugur, don hasahapon sa leleng-leleng na. Amen. Jauh hampa pasu-pasu dohot asinirohan nasiat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maha. Di sondakot Tuhan debata maha buhina Tuhan. Jala saya asima rohana midahan. Di dopakot Tuhan debata maha buhina Tuhan. Jala di pasau homadamena. Tuganun tot di munabe. Amin.